Kardom. Pini neli channel nangkelang arat do-an, nangkelangdunbom sarpi sarpo mate aklim angphar kebi kethe korte ingjir, pipo phurung, neli channel nangkelangdun atum aphan an choro parpiklo, kedamtang video along sitame nangpakengdunbom apot. Lapen kevangji lang sitame neli channel jongsi akimi lang pulote nanglitum share iktha, subscribe iktha. Lapen ke comment box along sitame nangpachinidun tha. Neli channel nangpakengdun longji kechokche kelele do-an sitame nanglitum nangpakengdunpo pu neli ningthe parpiklo. Lasi pini sitame ilitum chethanponnang isi atomoso. Ilitum akhei pini kesung pen jok un-elang. Neli labangso along songjapo songjapi keklem kedam kethe kere nangkejapon atum aphan neli kachiningridun. Lapu helo, labangso akitapso along neli theklonglok kedamtang apor anokbepo atum pini labangso pirthe pen che-osi chome phangme tirim teram plangdam nang. Pini pirthe along ilitum chekimo nangkok. Lasi alanglitum amen neli pini kechenglo. Lasonsi isi pen isi lo ponbomji. Chokche lele nanglitum pakengnon. Lapen kedamtang halaso apor ahut neli pen danglok ke neli ta laso bangso kitap jongsi theklongle pu asonte ilitum akhei pu an sunglo pu chinine. Laso apotsi neli pini ladak theklong pen ning honduk do apotsi ilitum kethurmi ove atum keklem kedam nangji mate kamatha nangji apor itum chepanghu nangnelo, kaprek kasai angdeng abangke ilitum khei kosonsi kerengji ma matha rapet lonang. Labangso kedamtang ilitum akesung neli ladak pen kapachini kangtung. Penang an klimsomar atum chininedelang tahai, neli ta chininelang. Dak kitapso thekloksi neli ta kachini chot. Lasi ningduk meme alam labangso apirthe pen penang an songjapo mate nokbepo atum arnam arni plangdam alamsi neli thanpo. Lake lapuson helo amen. Halabangso kachesong ahut ASDC atum aphan halaso ahut alanglitum si kachari penak masi alanglitum aphan kiputot lapu kali neli. Lapen ke ASDC aphan ningdokde, ningdok-o, party aphan me-o heno-o neli pudamde, mothe halapuson apor ahut neli labangso kitap theklong ningduk meme apotsi neli than ingtung. Lasi nanglitum nangpakengdunnon, chokche lele sitame lapuson helo. Akehai Babu Tokbi ningkan 25 arta ahut, lapen ke asarbura amen Late Bikrom Tokbi, lapen ke arong ke Sodar Kro arong, Phanglokpet, non kedodun ke Palom Phangcho arong. Lapen ke PO Bokulia 782482, lapen PS Howraghat, lapen ke date of martyr mate kepathi, alangliphan kepathi arni abangke niphai 30 August 1973 ajo bai 11 aporsi alangliphan kepathi. Ladak ketok ateng tangte. Lasi neli kechokdamde keledamde, lapen komane aphan kiputot kaningjetot pu kali, ilitum chepakeng seroi nang. Athe ilitum asarlamthe dote ma jo. Ilitum ke emen emun chehang aret keplang aphi chingthumlo pulo tangte itum ke ning che-oilak apot pu. Sita arnam aphan ke amen hangver, amen teramver lote lasi aning kangsam pu. Lasonthotsi ilitum sitame labangso abang ilitum charlidun lonang. Lasi neli labangso komane aphan ruklok tahai, ba komane aphan nanglitum mathari kasorsa keru lapu kali, ningduk meme alam, ilitum penang an ove me itum chininelang, songjapo pulo tangte lason helo pu kedamtang apor ilitum munthi ponlonang. Labangso aningve Rajapathar anatthu Sar-et Terang asor pen chenglok Kanchas Dikom kedo-an chingrumlo, hele thai chir nok bathili nang-otkraisi ASDC KSA atum aphan kesap ketheng kechok party hurnutlo. Halaso ahut ladak ketok ateng pulo tangte, kakijan ASDC arat atum aphanta penang plunglo. Lason ahut ASDC atum ta kachechak un-e, kachenek kachechak un-e isi chesongdundutlo. Thama chedandunlo, thai ke-ap, hele kangbop, chir nok kaparting ahir ingtangrak rungkrai mate arki sining longle vanjap amohor prekdaklo. Laso kachedan ASDC anokbe Kakijan LP School anung Babu Tokbi ta chepachongdamlo. Mane kekat athai avedetlo. Amat anung anatthu pen ketonmek Akanchas Dekom atum alangliphan arlen pakasi aning along koiso tumpralo. Mane aning along koiso alongsi alangliphan kithi athansi arlenlo, tumpralo. Heli amu kero pen ajoine vi phik er chinglu sensi kreplo. Mane vi ke-er pen chinglu sensi alangli un-edetlo, krep nangkoklo. Lapen ningje tekang padulo. No autonomous state, no rest. Alangli kehang ase arkilo lake. Neke un-elo komarli pu ajirpo atum aphan pulo. Nephan heli amu nangro tanglo. Ne ponnon. Nangtum phereri chesongnon. Hemprek vannon, hemprek vannon pu alangli ningje kang padulo. Vangnon achethe jut jinjin ajirpo atum arbak dunsi avi aphik pen hemprek ajoine pirthe pen sai jokje chekak nangkoklo. Labangso arni hadak Kakijan Rajapathar asor chikimo kaike padosi oklangno kachenek ajakong aphan nonputa chesong bomlang hadak karat atum. Lasi ladak pulo tangte ilitum pisi kamunthi nangji ma? Non ilitum along nangchuparjan bom, mate non ilitum along theklong bom anokbepo, anokbepi, asongjapo, asongjapi, khei apharman karjapji atum aphan ilitum rat det atum, mate rong aso atum, ilitum kachiklem nangji asai, mate ilitum kacherapdun nangji asai kedamtang apor sitame neli kachini ateng pulo tangte cherapdun bom, klemdun bom. Lasi songjapo, songjapi atum aphan kachiningridun neli pini labangso lamarjanso along kechok damde, kele damde, komane aphan roklok tahai, baru damde det tahai. Laso along abang nanglitum diya ponpo pu neli ning thelo, athe klimsomar mate ove kimi atum, lo thek reset atum sitame khei sentiment kachibi thekji halaso ahut pen ilitum pini anta kesung jokjelang pusi ilitum chetheklong. Lapen ke monsam abangke itum un-an pini arni anta ilitum klemdam rapet nangkoklo. Labangke monsam non ilitum pini lapu-an angdeng abangke avedetlo. Laso apotsi ilitum khei sentiment chibi nangji pusitame kachechok kachetheng, kachesorsa, kachejongtot, achimi a-ok ilitum chobhak nangnelo. Lasi khei isivet itum mei isivet kedo kethak kereng mesenji labangso ilitum aphi ove atum aphan kosonsi dim klong ingthir-et pen labangso serang along ilitum kacherai long pen ilitum hem hongthu kacharjap long, ilitum methang hem aripi hem aripo ason ilitum kachekrongji kelongji ma labangke ilitum pini neli labangso video so kechengsi lo. Lasonsi khei nok